We're getting fall to the Páirc Caisleán in shop Caisleán Bharraigh agus an clufa seo Sraith Roinn agus clufa deire seachtú clufin seachtú Babhta in na cuasaí Peile deiris an seo Maigh Eo agus Ros Comáin agus go leor brathair na clufií ar fad bheits an inniu agus cúneom mu deir inolalas sib faoi chula hórta bheits sa tarlú. Iad sa dáireann tá chuireach an Páirc agus atá pucaí tá siad gimmert mar Roinn bhéad agus tuair Maigh foiid an Maigh Eo ar dús. Sa gúil Far Brayfish and Jack Livingston. Lina Lawn Hool, Caisleán Ciarán, Captain of Fornia, Jack Coyne, Jay Rory Brickington, Tom Lawn Hooley, August Diarmid Duffy, as Ballan Robo, Ichdechnins, and Lina Shin. And Lina Ya, Hoolinchin, Sam Callahan, a Caisleán Ciarán, Michael Plunkett, a Caisleán Ciarán Shade, August Hugh O'Loughlin, a Caisleán Ciarán Shacht. Lorna Páirc, Seamus Howard, spell with it. Gimmert te déanacht agus deanta le David McBreen is bailach a darín atá Caisleán Ciarán lí. An líana le hosach ag Maigh Eo an tróna seo, Jack Carney a Caisleán Ciarán de, Roinn O'Donoghue far bhéile bhuaid freisin a Caisleán Ciarán híineag agus Jordan Flynn a Caisleán Ciarán dó. Agus an líana lán hosach an tróna seo, Cian Michael a Caisleán Ciarán tríteag, Éinín na géad a cáis na Aidan O'Shea Caisleán Ciarán Cardeag agus Paul Tui Caisleán Ciarán Cúdeag. Ní léon cóbaí ó McDonald an tróna seo mar bhí sé gimmert agus beidh sé gimmert leis an éireann faoi fíhíons na seachtain na tá teacht. Maigh le Ros Comáin sin foireann tá cuideach an Páirc agam ná Conor Carroll sa gúil. An líana lán chúil Tim Lamb a Caisleán Ciarán dó, ón McCormack an lán chúlaí agus Neil Higgins a Caisleán Ciarán cead. De leacholaí columníir a Caisleán Célim Keo, leacholaí Láid agus Robbie Dolan a Caisleán Ciarán seacht. Lorna Páirc tá Shane Conan a Caisleán Ciarán hocht agus an dhéanach le siú tá Conor Ryan Caisleán Ciarán níomh. Na leathosaí an sin Paul Carey a Caisleán Ciarán de, Conor Han de híine go a dahad slát agus Ciarán Linnan a Caisleán Ciarán dó. An dhéana lán hosach tá Ros Comáin an tróna seo. Bin O'Carroll a trídeag, dáir Craig an lán tosach a bhí cardeag agus cála híine hin atá Caisleán Ciarán cúdeag. Dá an scéal Neil Alton Harney an banéil an tróna seo agus sé Robert Hínehin atá Caisleán Ciarán fíhíon mar ar anad an tróna seo. Fan churcha Conor Lane an réitúid atá aine góid an chlufa áí seo agus is garhain tús tá hartta trí nó medaile dú mar sin go an chlufa seo súlainn go sé an nám ó híh cleici agus cholathirirte á chu bhfuil sé cepaí tosaí. Tróna in seo agus an bhhar a thbáir ar fád í rion i taineh go deas agus cégur ar súla slú go chughhíle duireanú mar sin ní bhreann se am ghfuil an neidir sin an agus a bhí súla seach na hinarrán nach bhfuil sló deas trasna sa seaachtain bhfuil daine in na sí an. Is garhain uair an na bhíon tá an réitúid agus na Maigh ar fad muin sin tá nuaméid ciúna sin go TJ Golden agus dimid go bhío 1967 rúise críomh an héidir na Maigh Eo faoi fíhíon. Nuaméid ciúna. Sinné agus is bei ó an na bhíon againn. Rachel Gallagher as Ballan Roba. Look, let's go Ballan Roba a chasas a seo. Rachel Gallagher ó an na bhíon.
Sinné ó an a bhíon sin Rachel Gallagher hassan sin go hálaine an trúna seach le thortréis le túsa chuir leis anna glufa agus an réiteúr Caisleán as Corco muin sin a lá na Páirc agus tá Séamus Howard I muin sin ag Maigh Eo ní sam ceatán go dtíireach tásanis sé sin canáin atá go Ros Comáin I bhirtatá lá na Páirc agus an réiteúr réití le cánseo a chaisteach Caisleán an rágóil chóir ceart go leor an díorthaid caiiteisteach agus tús chuide leis anna glufa inseo agus seochainn Ros Comáin mo lá na Páirc an díorthaid fáitigh sin canáin builte trasna na Páirc inseo go dtí Conor Hand a dá slát ach tá sé mo heidig líán Conor Hand did Ashen Shuggy, Conor Roinn a Farlow Party goes in Lat Rua, Gimachleshinish, and a column neary. Good just was good and Stew more, took a chain pass and Shuggy, Conor Hand, yes, on the Gimmer to Stach, Idro cool and Wally Ward, Pasper Glotish, that's his boss, and Shin Ros Comáin Ticht, Edin Sea will fall into Chin, fall into get a year hot Shakuni, Agasan, Ying the cool, here we all, Shahogin Makla, Jack Carney, Wilton Machan Chunk, Paul to it, I hear a mask of it cool him, and you heard took Sinead Paul to it. Halder the well again for Keith McGill, Hogan Passage, that's a good in chin after she Glanta Marcus, took his horse and shop, a farreleta here, a match the goal, Ros Comáin, Paul Carey, August Paul Carey, or Hermit could deal long, holy old McCormack, dear took ye shoot, trust in the podkin, she took ye why in Shinega, my fast, and passage, for a column neary. An Lewis Jofina Latcha, Nero Digger, Ta Shasoni, Sam Callahan, upon Nero Digger go foil, Tugan Chan Passanung, Paul Carey, Shira and Cheshin Lish, Nero Robbie Dolan, who was in his shocking and Farlaw Park, Shane Conan, is a bell and noon at the Welligan Fog, a hood in Chan Carnadi, Shin, because shocking in Farrell at all on the park, Conor Roinn, as come on the Fáirc Furish, the Shiegi, well taking the Conor Hand. You heard the Conor Hand because I court to the Nikki pass the horse on Yacholi Law they give. Caleb Kyo, Bullet Trusting, Paul Carey, Gullor, Gunimital and Unagus and all, and you heard 14 shake, Bino Carroll, a 3 other bin, a Finch, a shed deal. Then we said here a chance of scoring, a hit score. Egg Bino Carroll, Lucas Winner Session, Gamata, and the lost 3 bin, August and Kate score, Gunfluff for 40, Egg Bino Carroll. Kate Kikamak Suckleffill, a bullet, Egg Jack Livingston, as Brafey. Then he do it Gimmer to go Beo, was Ciarán and asked the very there and Nakabab, Apple Cream, I know Cream, my Gaveticha, more willing than a couple. Because he can London, Bishop the Casa Elihed Arno as a grief. Shocking me already and Sigus in your but she's calling a dear Rhino Donoghue, and the Stackety, and you get a bit of Jake, but you can send a hole like a Donoghue. Oh, on the Howard, a gold body, and the Howard, the Conor Carroll, and Chinata Chancellor, Conor Carroll in the East, because on Howard didn't take it. And you heard it, Ashley, Ros Comáin, August Shocking Yamach, and Chinle Robbie Dolan, you take the Martin, you heard call take Robbie Dolan, and we said Ashley. Casheral Shira Courtout, Agus Wilshire Sonny and Chinnick, Bertus Miota, Kicksirtle, Ege, oh, and a Howell in Yehele, Conor Carroll, so goal, a Farney Breed and Chinnick Stafar, Ros Comáin Gertie, as well, on Clock Stop and Shop, Egg, Do if he Cooig, Agus and Clock Stop Marta, Gortu Wagon and Chin. My Kinty Kerta on, I can with Lynn, Ken the Ido Shen, he, Kevy on, the Collation Renos. Clock stop it. Stoilem hier is dat een smot of voor zich. Dat is een kakkeljoor. Wil je ik immer comfort. Kan varen touw we gist naar Ciarán Lennon. Dat is immer comfort. Keren ons dat ik wil college. Beter gaan. Wil onder die volle leeg te sterk. Niemand aan de raad. Han hier hoort een show. Clock tas series. Dat is ook een cool body. Conor Carroll. Als je check kan more me te vader in show. Dus wil je daar in de oude chin. Nach hier een chin ta een long holy Rory Brickenden. Because Brickenden is een belt. Dat je een pass trust in show. Get Jeremy Duffy. Als hier hoort ook je geshoot. Why in is show. Ook moet je ook. Alleen je ziet zoals je die in je kar kook meder. Of in een godinne. Het die wel een vaart kan show. Chance beter in show kan haar. Will to Stachan Shin Keen McGill. Oh, she had it last on that we ate no shade. Is the Shin? Well, it's still a full ball at my head. On Pinty Caddy, Egan Ray to assault, how much a whole score, Pinty and T, was 3 no made the car a second cat. Conor Carroll is in Gikimach, so they hit Gikimach, Conor Carroll and Tronona shot. In Gideon, a tiny Vagoni, and Tronona go hall and you go to Peile.
Conor Carroll, ke good Shane Concha, can you bug? Oh, you need some go to Fátharta len the chumra the yachtan, you had pucky sauce passion hain. He's in Shinbay, Tim Lamaton, Shay, Tafel, the head, kick Ciarán, go Ros Comáin, go Shahagin, Ros Comáin, attached to the hub, or going to go in Shacha, far, and we all hear a cushion chin, Ros Comáin, Tiert, and you heard Bolton and Chucky Paul Carey, Tafel out the ball, got to the Stiggins to a bug, and you heard a fold, there's a got to the Stick Holland, and chance of holding a mellow. Oh, and it's a Huskle, will take us. She saw what the stench and she wanted to fall. Oh, well, she picked a tall and kneel. Kick Sear Stach on Negros come on. The real Nabuntash and Shin and Toil, we own. I did Naran Yehochin and Guardian the Hungry. Ach kneel to kick Sear a cup. Tira Hadeline, Seavader Dig, August said, Daughter Craig, your hawk, you see, Shag, Hakamach, ain't straw it. Daughter Craig, Brown the wind and Splook. Tiach na wol bultige hardige is Ros Comáin in Ros Comáin chuni de wan na de do ak shoot na de hin de Ros Comáin na de do Ros Comáin na de hin de Maigh Eo agus Jack Livingston cool body as ki kamach ook do met katse ki kamach le bullige shoot kort de hin pass hoort Can more father the Glihan Hall of in Concha, hanging go Holland your father, munching and shock in Maigh Eo and Yancy, Tamura, Coba British, Agus and near Jacob, first chance of scoring, Chubb built on or good Joe, Stinch, Nick, Paul Dewey, Uli Concha Moo, at 4 like a spectacle of Fiddig, of the chap passage, nach the hook, for Shamui, she came out the bowling, Conor Carroll, Lane in the Shagilahin pass, who to Huller and the Markle, Kegul, Tim Lamb, Le Shane. Stoyle moet zeggen vader de Sigantje. De branden we gaan een oh aan de fast good joe on kick maken zinnen de team hal gefaart je geschach en Ros Comáin is als zoals gere onsie en de show je bolt no en chin Niall Higgins Hogan pass chin schach en een null trust nog die Tim Lamb le bel pass bug gestach en die Paul Carey attached in the city in de linie kar koek hier hoort ik gefold Deal dummies had here, the Stachan Chugati Carroll. Ben Carroll, a Machines Ben Carroll, Gati Caleb Kyo, Lecholi Lord, Caleb Kyo, Himmer Trust and Chug, Gati Shane Conan, Trust away Shane Conan, Gati and Lad Rua, because of that columnary attached to the year Hutchin White, Tamalin Bogalen, Trust and Chug, here on Linen, here on the Peile, Sheer Tashidal and Babhta, Trust and East 21 Gati Paul Carey. Paul Carey, Passberg stachs a Spórt sin, gyti when you gyti Paul Carey footy, Conor handed the pass, Paul Carey le Shimbel, Gerald Tishtig, Jordan Flynn, but real shit has a dinta Tashin, who fell dinta, needed to the rate. Oh, Sashta Shinach on year, Ash, there was come on a gooney, or in a good dinner, Maigh Eo a cushion, and year hood Conor Roinn. Conor Roinn, Ciarán Conor Roinn is Sigantje, that she egg daughter Craiganish, and had Yini Carver Cook Mader, the Sutter Stach at Real Shandal Finches, the Mugan Stua, near Riella took a champ Passberg Stach's boss, and you go Holland, and Tom Pascal to move, and she want to go Hillis go homeland, which he pick and Tal and Neil, chance painted a score and showing girls come on and stack in daughter Craig, listen your hoods, so you go more chin, he will to stack will she had it dressed on Neil to she move at 4 real at all, and can't audition shin. Well, me. Until Sigama, he'll have the ass, Sidere, Mhic, Jack Livingston, he came out a little bully. Off into I can, Ros Comáin Keen, Agus Shacht no made Gilea Catton, and Bagalena Hush. He came out with the Hallor in the park against Concha, but still wasn't chin, no foot to Egg and Niall Higgins, because Niall Higgins is in Bell, Trust the Heinz, Niall Higgins in Ishkity, Shane Conan, Holland at the Welligan Fort. And you heard there, Ciarán Lennon, agus na Sala Spontig, Rocheli Corrick, and you heard the Foil, Nilene Gilay, and pass a hortinis, the Hugh O'Loughlin in the year, and Maigh Eo Ros Comáin, the Sigantjans, and not to Hushed, the Mahlar in the Páirc, and you heard the Foss in the Shake, Daughter Craig, and Lon Tussach, and Gerald Elistach, the Henchestach, so Sonny, Woody One Ella, and Bullet Trust and Chug, the Caleb Kyo, a bullet trust, Tim Lamb, who said in. Es not Tassianish in your hodige shoot, got to teach there. Well, real Gerald teach there, near Shastach, Maigh Eo Leshambel, Caleb Kyo, Gati Conor Roinn,
You heard the shoot Gafolia, I can see Bolton and Chaggy, Shane Conan, because Trail and Shane Conan pass, trust the podcast, need a passion, again to Romama, here and Chin, Tonchashin, take me yoga, Shoko in your mouth, let me yogas and you heard Jacobahel, oh, and a good dinner, got to have on the podcast, Ryan O'Donoghue, gear in the pellet, on Felly, Ryan O'Donoghue, which is that's a spot, near Duffy, you go, after she called just in Gate, no shea, August 40 Ash, Ros Comáin with one Elegus, Mach Lam, August Tim Lam, to the pellet, and Calm, Shadin Calmore. Míteach fad isteach sa spás a hain siad leis I gan sin tá cahal hína hiniste hin sin tá nabar fad dínta hir an sin ige fearbhí ó be Jack Cain atá agus anabar dínta ige siúd agus seo gan inis Paul Tuhi leis líorthóid. Paul Tuhi agus líorthóid tuí ag Paul Tuhi an sin fáte eisiige agus sé a taiste le a fear lá Páirc Seamus Howard. Macha hain siad in iscudí Michael Plunkett in sin and Leacholí Láir ar chun cín pasta ige go Diarmuid Duffy Shancy Diarmuid Duffy builte go hard ag Duffy anna score ag David Duffy sé héna hosa hir chins na cool agus anna finte gus California ed whole score an sin and is sé áfinte an tíb agus tá Tá dínta ag Ros Comáin a fear dimime go fád gus tá Pierce Frost is dóilm tuí isteach an sin agus tá Session well, Ciarán Linne beit a mi go fád. Tá Pierce Frost istí agus seocha gan inis sin cimach le bula an cúlbáid a fólas a fannach le duna cín tá an réitiúil aráil Steán North agus tá mu denú méid isteach san leise tá sé tugeal bhád a sé cimach en se fadar is gan sin éiad nó sé mu gearna na Peile bistin nuas go teachchar a tíb dínas le Ros Comáin an si tíb dína hálan sin sé Conan leis an ben í Ciarán Linne tá imi beidir duna gona tá sa feice idir ball réanas tá níorthóid ina sin eis le Ros Comáin ach tá sí cáilte acab a chuil fáil dínta sin níla de a réitiúd Georga Maigh mar gunne sin níorthóid anadach tá sí fáte leis in seo columníí taiste leis tá anna los go deofaí ach tá níorthóid cáilteige anna chosin teag Maigh Eo Jordan Flynn hir an sin Jordan Flynn leis an líorthóid. Builte Domhnaigh Jordan Flynn seocha gan Maigh Eo ar an sí bhfuil bháin eile agus an líorthóid aisin sin acab. Well gan go duine isteach sa spásin chun siad a ceáin sin bhfuil sí gearr amach an sin níl ach Georga Maigh beidir tá burtas Maigh Eo impel bhar Ros Comáin ach tá líorthóid pucí so sé columníí ach tá sí pucí glán an tálaige agus cic séar atá hán go Maigh Eo seansa Ryan O'Donoghue agus seansa go Maigh Eo chun cín go chéadúir sa glufa. Díad a chuid is tú beag atá an sic séar se le tógeal. Muinte is cedíonna sé leis an gáin seo. And when it's booked, you can't come and throw it. This kid is Ryan O'Donoghue. What's it go hard again? I guess Tony Conchin will sit with Crean. You get ahead of last time. I guess we'll Hish on the Rata for an art. So 3 feet and I thought had that today was Maigh Eo on Keenish and Wintish to 3 feet. So I don't be Neil Higgins at time Eagle Fort. You can Ischen de bord in was not to be dan je gemaak toki Conor Carroll en Maigh Hall die wel een vaart bestin was een chin Burts Maigh Eo doen on the Ros Comáin puki so sig fer kin just Maigh Eo just mulki agus social fer ta ges na Diarmuid Duffy fell die tyd geschoch met Ryan O'Donoghue but it no shade tastil Tastil is gefol je hoort goed nie kerr goed pasta kisteach sin David Bryan tastil is het reële shit puinte seo Calmore Jordan Flynn ceúla canchin mú for réal réal sin dá finte ach a canchin chud múige agus ciceach a bheits an bhuiine bháin eile go Conor Carroll le tre head a gnácha le tamil an pass chuach a gig deasan sin go dtí Paul Carey a bhla eis go dtí Paul Carey go dtí columníí agus seocha go inis Ros Comáin dhéar a amach as an náitiúil sé ní tá Neil Higgins sin a gcónaí tá an níorthóid ige cedíana sé gá sé tínéad sé teag dí gúlbáideach seocha gin iad a ghiló an hir an na measc a go cúla higus cínte a ghil néanaiteach tá an obair dínta sin Conor Hand agus tá níorthóid in eisinis león McCormack cínte a ghil amach ach tá níorthóid in tucíach a go ban neacholú láir célim ceó fáildínta célim ceó cic sír a gimach leis an pasta tucíisteach agus sa spás in sin í fáitina sé dáide Craig Ciarán dáide Craig leis níorthóid go dtí Shane Conan inis
Imi is an pass a húirt agus cosmig an nád a tucín sin ag Conor Ryan nach tá ní chuid go fóil steach tugadí bin Carol Wiltig bin tan consin na mú agus Ed Foríl bin ó Carol a bulan consin ach tá si chun mú ag bin ó Carol agus fan an scór trí finte in aidó mú óchan cín tí na méid go le caite sa géad le in seo. Tí cymach le bulig ag gúlbáid. Jack Livingston, Hietla figure, Brafey. John Moore father Mach had Lorna na Páirc the Gady was in Jimbiston was she fought again in the force fought a machine Bino Carol John Moore or the stacks of spas behind Gian Beshi go will kick seer and chin but Cartan Richard shot na holla he felt interesting chin yelling out now na brew Fátharta was coming as a malachted on Richard was she get Tanya agus de sego nar had me hitlesin John you heard that we all keen McCain Buinte Ciarán Mhic éisteach go dtí Domhnaigh, Roinn Domhnaigh, Gearr isteach ar céad córa, grúd nach choléis go builte machaige, mar sin héin go dtí Ciarán Mhic ríist, tras na Páirc dtí Fátharta le séin, ge dtíon sa gáinse, tá sí fáte leisin sin tá, agus seans beidir isteach seoin Jordan ó Flynn iste méile chóir, seans ag chóil go hís ráda hábáil le ag gólbáide, Conor Carol bhfuil díchud go teach, le cearr cúg Ciarán cúg tá ach trí hábhaid glóbhar dínta Conor Carol an trí hansa mí óir chóil Jordan Flynn an deire ach tá gortan bhfuil ina sin agus an clog clog stoppa tá clog stoppa i cearde cearr dó agus Ros Comáin tá gortaí in sin tá cúlbáide Livingston tíocht níos le híon chic sé a hógeal an réitúid istí a caint ci bé hand is dóile matán Die heer gaat die gaan gesteach het bal. Sin Piers Frost agus tá sesin imi ag an fád cinnis. Tá mí cín te an undut sin de bar tá Frost imi ag an fád cóléis tastal way agus leanna mu dimmert. Jack Livingston bhil se an ráfinte chu duna fórne. An lína cear cúg bhí mé brandhfuid a tógeal na gicinní seo na a bhí sé a téh suas het bal agus tá se le seo hógeal an clog tá sí ríist. Se tógeal lám le hérénos. Agus Ros Comáin Fátharta huirt isteach stoilm go fuile táid. Seo chugann an cúlbáide Jack Livingston. Si cearr cúg se le bólaige. Tá go lám go máile réanús. Seo chuganne. Sí builte go hádaige ceachí bhfuil na ceansin tá na muide breanna bhfuil i chéile tá sí go hálainn head drastan cúlíine sin. Ag muogus tá siasanis an cín le ráfinte. Cear a chúlín na a dó. Tá arhfuil dínta ag Ros Comáin. Agus caiise duna hí dúirte isteach an áid Piers Frost fearbocht níor seach a snéide bar. Gortú tarlaí ógus éimíoch beidir go gortú fulla. Anna dí sealadach a stóilem, seo chugann sí cymach le bula na Conor Carol. Bhfuilte go maith Conor Carol amachchan sin nach ní éon le bíáil go teach ar a tíomhlíine, cic tíomhlíine táin agus cic tíomhlíine táin go bhío. Cic tíomhlíine táin go bhío ar a tíomhfuil an fád cinnis. Agus níos tá Declan Kinney is dóilem. Declan Kinney líochar de eis le mó agus an líochar de eis sin seo le Diarmuid Duffy. Diarmuid Duffy a thuimar tíochain sin mó glúiseach go má an líochar de sin eis ag Hugh O'Loughlin. Hugh O'Loughlin is tí méile chóir. Tá seans beidir a chóil go hís na hábhail leile a céméid dúil a hábhail an cúlbáide seo. Crthúil Carol cearnú Conor Carol céméid dúil Ros Comáin sábhail tí neomhaige kicksíir agus Comáin mó an sin in na léon go fád Fáil dínta na leacholaí láir célim teo. An sic tócí trasna go dtí Conor Ryan. Seo chugann Conor Ryan. An ní chuide Conor Ryan an sin ceadíonna sin. Ní bhacan sin é thugainach tugann sé héin le síp hí a be goile. Pasta cíine sé cear go leor ceadíonna sin an seo trí fáte é sé columníirí. Columníirí gur bheith taisteach tá sé sáinní Conor Ryan ach tá sé mí heidir. Columníirí go tí níos stúa an pasta cín sin aige go dtí an lántasach dáda craig go leisteach fa dhéimleirí den réitú go chuine sé rádaí agus tí amachchatá agus seo chugann mó éidirn sí hána héana agus an níorthid acapsúdan is cánaí se leisteach sa spás a hen sin sé gáin sin ag tuí suas in seo ag Ciarán Mhic is réile se faointe ní réile tá sí ag go fóil ábais buúcan tá réitir a réidir bhí fáiltínta Ciarán Mhic sin í leon dat na ra agus an líorthid tuí chun cíine Conor léin is mar nach
go líorthid de reis a buinte tá líorthid de mollár na Páirc inis céinte bhí fáiltínta cían me géad an sin nach well dúirte réidir be chuine se rátaí seo gonne fearránig isteach Declan Kinney go bhí ó tá líorthid cáilte ag Declan Kinney chun solo múir agus seo gonne inis Maigh Eo gaile an sin san líorthid de reis an seo le cían me géad Cían me céile bol an nún sa Spórt go dtí Roinn Domhnaigh hanna hiún go dtí seo Roinn Domhnaigh seansa scóraige tá sé prebal leis gúnaí an champ líorthid isteach go dtí an fear hosa me céil builte me céil builte go háda me céil cíad me céil an balta seo cholína le Maigh Eo agus tá cholína chláir na scóranna se gom agus rá cholína tá ag Ros Comáin agus 8 mé caite san géad den seo as cín le bailla sa glufa si goach le bulla ag Conor Carroll Deachtas ige well bhfuil líorthid an bhain go fad pasínta ar fád go dtí Declan Kinney Declan Kinney le a tháinig isteach agus seo gonne inis an fear sin Robbie Dolan hála tíhfuil go fáil scóra tastal ó Ros Comáin is má pí a scóráil siad bhfuilte machchan seo go dtí dáda Craig go taistil an pestachaí ag dáda Craig ceann mór míte háda isteach dí ceanna sáirí ó híomh tasachaí agus ní si éibi mar ceart an seá ben éús mar sí procí sosa duine gona tasí cínte a go leach ú si chuní ráda ganí ó be gúil chance de mé chun an Ros Comáin a chó Benno Carroll agus spotún ag cosantóirí Maigh Eo agus cool ag Benno Carroll Eis níl mé déag nó beglach níl mé déag agus tána fórne karm. Náid a cúgan a hína dó ar a fuin Benno Carroll a hands thóg se go patin de fadaíoch butúna bhí an na cosantóirí cíine a buní chuide lána. Jack Livingston si goach le bula ige. Ten sé nún ar a tíomháil gon Páirc. Het a gaiiríonn sin fear Maigh Eo Bertas Maigh Eo duna cuppa sin sé Roinn Domhnaigh agus an líorthid builteisteach ag Roinn Domhnaigh fad le éiad nó sé a talla líorthid cáilte aigeach beidir go bhí sé eisi níhaí seo chugann Ros Comáin a ríist an líorthid ag áhanna go duine tíar meas na gúilta sé blocáilte den sin agus seo chugann bhfuil seansa Maigh Eo í áil níl tá sí builte amach an seo go dtí Shane Conan, Ciarán Shane Conan, who will fall into Shane Conan, not needed to the right to Sheikhi, Brewer Samalacha, you heard in Chove, Columneary, Call more meets a hard, the Columneary, Stacks of Spots and Chinaching, and Eva Holland, and Rory Bricken Dunnings, and Long Holy Tichlamach, well taking Jack Carney. Jack Carney, Anna Hune Gadishan, year holding go forward, Holland, the well go forward, we shan't pass it ash, and year hold Hollandish, the tea well, Burton Shark up, Majanani Hortzko, Michael Plunkett, a Bull of Traston Shark, David McBrien, chances score better, David McBrien, Mara will touch chance better in shot, as she go hard, as she go green, Agus Cooney, Nella, Maigh Eo, Agus Hugh O'Loughlin, if we're on the point to Shino, but couldn't Maigh Eo with Ashton Keen, and all the Shay, and I he in the door. Conor Carroll, glufa socht tainne bhach go dtí seo réanús. Conor Carroll a hí gan seo hógeal. Chuimne go gas siad ar i chéile stóí. Má irí le hab nuáhar agus London i bhulas na réhvátaí well. Be siad a castal ar i chéile sa glufa leachchanis faoi ceann mísa nó mar sin. An si ceamach builte, má lár na Páirc, bistí nuas, fáte eisiau ag Ros Comáin, Bertrú a cobag san letrúa, columnéir an cín, columnéir agus an íhar go fóil, ní tá sé le talach ní an fáil dín tenach sí chuní rád ag agus siadrúd a tucisteach go mór sa glufin in ein spurte markfuil duine bháin ar a cháilinn sin chunín sin íhar de ráda ní mór an am go líhar. Seach an Jordan Flynn, bhfuilteach ag Jordan fugad díad nó sé, daiad nó sé stille sé, gar a bhéis beú chance a chóla, chance a scóring, Roinn Domhnaigh, is de méile chón, Carl! Cole agus a Jordan Flynn agus stoilm a fuin a Cole éit nó sé rinne a chan Cole an sin ag Maigh Eo ní me cínte cé ní hé Jordan Flynn a fuirí hí me go bé ní hé ach mí machar ball bé le a gúd is stoilm a fuirí agus a Fátharta an a Paul Tuhi agus sesin a fuir Cole agus go tabanta chéir a chodína den fórne hí na sé ag Maigh Eo náide dó ag Ros Comáin ach an ceann ardaisteach dí éit nó sé bhíste muil ble sé in áíre agus sem pass áfas pas go Roinn Domhnaigh pas go Paul Tuhi agus Cole go seach an ríiste Roinn Domhnaigh an you heard Roinn Domhnaigh ní léana bó hímpel chance scóringe tu an pass seach méile chó chance chó le Cole le
Jack Carney le cool. Jack Carney le cool well agus rá hole nie chéile ag Maigh Eo agus in east Roinn Domhnaigh Páirc sin sin agus dó sé and I hína dó agus in is tá well tá solas a lé carta in na fórne. Seach gúlí atrap dó ag an I cúig agus níl caite fós a cháú med agus fi go lépach nach sa géide agus an dá chúil sin teach I glána nie chéile. Seo chugan ní si ceamach. Mach go lána Páirc bistú nos fáitéiresin sin ag Maigh Eo bhuiir bháin eile a níor chuideach go búdí chuní ul fáiltíonnta sin níl I builte siar an seo chutí David McBreen. David McBreen is sin níor chuid nún an seo chutí Ciarán Mhic Ciarán Mhic is din sin an níor chuide Ciarán Mhic siar chutí Domhnaigh siar písa be galinis beidir go chance a dá fíntin seo in Jack Carney builte go hard ag siúd. Tá sí cám agus amú a well hín cearta géad a chríal mar sé teach gúí chun cín inis agus speisiad ná rudí chríal nach tríaladís rih seo nach sé an cáin sin head trastan agus inis tá an chiceamach le bóla ríist le Ben O'Carroll. Maigh Eo go mór an cín dó sé an I hína dó. Chiceamach le bóla. Báide in seo gcónaí cuairtú den cín Conor Carroll ach ní léananig I fós le an pasúirt cai sé scuile fada scuilann sé fada núna I Caisleán hálaí bistú nuas go teamach a tíomh líine agus is le Ros Comáin in líorthóid is le hoban tíomh líine Shane Conan siar a haint Shane Conan leis sin bell chuinna go duine tá sin ná go láganna go duine sé sáinní beidir in sin ach tá an líorthóid mar sin héana go bhar a tháinig isteach ar báil sinna Declan Kinney is an pass to Kinchinega, that's the score good Dote and Dote, because on year or Ros Comáin and year or Jacob Marchinade, with Conor Hand up Bullish Dachin with column neary, chance a column neary, score, go hall and your father column neary, score of it has still printed, and Chinny column neary, so that Garn the light did Sheikh Houdin double score, though Shake Maigh Eo, he in its D, a Ros Comáin. Chiceamach le bóla, Conor ní Jack Livingston. Sin a héana tóg lámanis lethe. Chuirigh Ciarán núna I Caisleán hall. Bist gan an gáil san éir hall an sinna bé Jack Carney tá, stoilm go bé, an dí chuid ag siúd a cuairtú duna cín teile, dún sé ceann isteach sa spás dí 8-sé. 8-sé le sé bell, ní scóráil sé fós, ach tá sí dí chuid tú isteach an teige, pointe beidir a Ciarán Mhic an pointe fáinte Ciarán Mhic ní rán nach tíigh. Ciarán an sin nó Jack Carney gutí 8-sé, an líorthóid gotí Ciarán Mhic agus cúlín brá fáite Ciarán Mhic. Dó seacht na hína tí agus thugna méid agus fi caite son na géad le an seo, déanú méid a dúmatéin agus le áma. Seo chu gunní chiceamach ríist. Conor Carroll. Can mór mílte amach go lá na Páirc, dáing in good glúte sinna Conor Roinn agus éimi Conor Roinn go Ros Comáin na taiste leis Westach tuilis testa scórbh Conor Roinn a bula isteach an seo a go dtíon fear fuair a cúló agus sinna bin Carroll. Ben O'Carroll is líorthóid tá sé an rolla núnsa nálach ní teáil inhéanaid mar tá trúr gohainte Maigh Eo hímpelid a líorthóid bhí sé eisí seo siad caiise do leach ten siad amach agus ten siad amach go lá na Páirc bag nach lá na Páirc a líorthóid mar sin héin ag céile Mhic. Ja cholí láir, cuairtú duna cín le pasúirt, tá pass do Cinchinega, fáil sé héana a séach tá trúr gohainte Maigh Eo sin, ní le chuid cáte fósach up, tá sí builte go hard isteach mé le chola bin ráfinte, tá na muoine breanna bhfuil chéile ní pointe na ráfinte an mar tá sí go timú agus fórí. Ban an scór, dó seachtag Maigh Eo, híana trí Ros Comáin. Jack Livingston is an chiceamach seo. Cuairtú duna cínt, teaplan go sé a tíomh seo go fád Babhta agus taíonn, chéadúir a dánig sé a tíomh seo go fád. Bistú nuas fáitéireis ag Ros Comáin, fáitéireis híann sin ag Caisleán í mór an feicí a neos a glufa seo go fóileach tá sé Conor Hand inis. Conor Hand ó himirt siar agus I mín sé cuairtún pass. Níorthóid ag Shane Conan ach tras na Páirc tá Shane Conan agal tá beirt ar a tíomh seo go fáilcí go maicinn sé iad. Ní cinn sé ach duine go banis agus columnéirí in sin. Columnéirí a taiste. Columnéirí alisteach fu sé pointear ball réal sé pointin seo ní réala tá cín nógatí Shane Conan pointeag Shane Conan is stoilm bhfuil tá áard ag Shane Conan i breanúir chéile tá ceann sin an stoilm tá sí an head trastan búlín in sin ag Ros Comáin búlín tú cíile se go. Na Caisleán imíthe an fád
Cail hína hin agus be ón collar in it dat tu isteach as dóile. Cail hína hin imigus ón no bhfuil me ceartan sin se. Dóile ón collar in it dat tu isteach cail hína hin imi. Chic amach ar innos ag Jack Livingston. Cyn go Jack leis i gán se. Tá an réitúid a rá go har a clog a stop ar íst. Bhfuil? Ní, tá se ceart. Tá mu de leanach ar ai. Jack Livingston, tá sin an cool body tó go leor ráma leis i cymach. Agus seach a gynne, bwyltyn nhw'n ar y tíwel go ffordd cyn Babhta sin, i reibyn tí wws. An i hwyd yr eisle Maigh Eo mar sin hyn, a lor na parking y Seamus Howard. Seamus Howard, tu gyd i Roinn Domhnaigh, eta imi leis, agus an i hwyd tapino sy'n sin, ach ta an i hwyd yr eisle Jordan Flynn yr eisle sio gyd i Maigh Eo, Cín Maigh Eo, tras na parkings, Cín Maigh Eo gyd i Jack Carney. Tá an réitúir arán, gúil bhaintas de háart, tá cic sír an seo ag Maigh Eo. A bheith cymryd an chéad dá finte sa glufa seo, mar tá an ceann seo díreach ar is slúa, Roinn Domhnaigh a hócasí. Tá sé breanú go bé hócasí, tá sé chúlí glána din na fórne, dó seachtainna hína cehead. Roinn Domhnaigh díreach ar in slúa, agus tá an marc chuide ag an réitúir sin, agus iad se gal head sin. Fecimid, hynnas má hain. Se réitín ein ceann seo hógeal. Seach a gynne, Roinn Domhnaigh. Ceann seach ar enid drastal, dá fínte Roinn Domhnaigh. Tá sí sin casta go hálainn, dá fínte Roinn Domhnaigh, gé dá fínte sa glufa, agus tá mu tí díleisteach tíireach anis 8 méad agus 5 tíireach caite son glufa in seo. Agus tá Domhnaigh yn a hína cehead itán, Domhnaigh yn a hína cehead. Si cymach ar íst na bwla. Seach a gynní, pwynt amach go lár na Páirc. Gustí nuas an sin, Ros Comáin ansan íorthid, hall in a tíu hall. Fá, becheacúil fáil an sin, ach sgéir an réitil umhanta stil ó, agus an íorthid a go leor ac o bús an seo, inis tá an íorthid sin gynnisteach sa spásach, Tráchtaire, mar tá Jack Comáin, le a head a bheith ciún, captain na fórne le séin, agus ín pascadon agus seach agin Ros Comáin ágan a go den inis rís, go David McBreen leis an bell, an íorthid ag siú, tá sé áhimar Ciarán seo, go dí plunked, agus seach agin Michael Plunkett, passway siúd inis, agus passway siúd Michael Plunkett, agus Michael Plunkett a bwla. Agus an si cymach inis go dí Roinn Domhnaigh. Roinn Domhnaigh sin íorthid go fóileach. Bwyltí Ciarán seo go dí Michael Plunkett. All ar tíhile go fád. Jack Carney leis a bell, Jack Carney roilch an cín. Gwyl chance Jack Carney a sgór a lit an champ passage dach sa spásage. Be gwyl chance go bad i tíú gúla méle chól. Agus í sáhail tí ríist. Ag a gúl bádach ní tí glanta go fóileach. Ach tá sí go mú agus fóríl. So fan an scór, Maigh Eo, rá chól agus ní gúlín. Ros Comáin cúl agus ceire chólín. Agus 9 méid agus 2 second caite. Fi 9 méid agus 2 second caite an gloganis. Sí cymach. Ríist. Le bwla, déitach cheir chúl veg Maigh Eo, agus bhech mar an cúl báide, Conor Carroll. Si cymach le bwla. Tá sé ráilin nach a dimre rítán, lugad a lag tití cartar, Ros Comáin, cuí na cuma fanta yn siarad, bach tan dyn sio ar an tíb dínach, dínta go glóite fáda Ciarán sio ag Paul Carey, agus Paul Carey a taiste leis. Paul Carey go fóileach, a líorthid ag Bainteró ag Jordan Flynn, tá fáil dínta Jordan Flynn agus seach agin amach le Maigh Eo, nógan a go duine inis, David McBride, David a sin íorthid, si a go dí Jack Carney, tá ní smúsa glufa le tamil, níorthid ag siú, taistil inis, goite go dí nína cearach a cúig, goite go dí stúa tríala sé, ní riala, bwile sé steach i fan sé eisiau nistí, agus seach go Jack Carney istí béle hólta sean sa scóringe, go háir lena láir na head drastan agus darbi irád le Maigh Eo, rá chúl agus te gúlín in ag cúl agus ceir a chólín, agus trícha, 9 méid agus cearcha second caite a glog, go chic amach, ríist. Crahúd Carroll, Conor Carroll a head a bheith gloch ar fad sa glufa seo. Agus an lugad a lag tír Ros Comáin a láthar na huid ar éanas. Ní gúlín glán idir na fórne, tá an réitú na caintin sin le duine go imidóí Maigh Eo, clog stoppaí, trícha chuig go híon nach tá sína sé ríist.
Caisleán Jack Coin na captain bhí sé. Seo chugaid chic seo builtin ar a tíb seo go fád. Ó, chuníiste go Maigh Liggins agus nis tá an brúir i ggéir hiocht amach sin í builti go dtín lead rúa columníri sáníon sin ach tá fáildínta i duine réiteir agus seo chugaid Maigh Eo éis agus Roinn Domhnaigh éis obair na gapalíonn sin nach í Jordan Flynn inis builti Jordan Flynn isteach go dtí Mhic Céal isteach sa spása seo go dtí éad nó sé istí mé chóilta seansa chóla go maiid inis agus tá sí báte no sé tríú cúil ag no sé agus inis tá an rithirrás ceart le Maigh Eo trícha 1 nóméad agus trícha 8 second agus an cúiltin ag no sé agus fágan sin go bhfuil tríide in na 1 céad agus sin nácans go bhfuil 8 glán etin na fórne 8 glán etin na fórne agus was Fátharta Ros Comáin go dúcha an neadog leam stóilm bhfuil tá písí be go le fósarab tá 3 nóméad arab 3 gaite trochagan Ros Comáin sin níorchuid réanús an níorchuid éis sin seo le Conor Hain nó a tíb seo tí Paul Carey leis na Bellinis ach sin nánail tíiste go chosantóí Maigh Eo tá níorchuid seo le Bino Carroll a himmer te maken die varen had ik gesteach het bal sinna Owen Colleran a bulle sier in is die columneeri in de tiwelle gevaart en hier wordt ook hier columneeri die Shane Conan a bulle noon en chin wil chance ko bij vriendin show wel fekken met da chance ko bach ni hoek shit daar ben goed chance scoren show wil te go hard dan een wie de brand de de kid stellen goed Shane had het last dan Tashi had het last dan vriendje maar chin ag Ros Comáin agus í fáitigh Declan Kinney. Tí cymach tóg í go sciúpaí, fáitigh éis sin seo ag Jack Carney, ní hé Jack ach Hugh Loughlin, siar sin dí Paul Tuohy a bólisteach siar pí sa begaile, bhain sé éisi, fáin ó Domhnaigh éisi, bhfuil ó Domhnaigh a tála táach níanaan an fáil dínta éad déanaan réiteir. Siar a hain sin, bhfuil bhain eile, gotí Plunked, tras na hain sinnis, Plunked a sin níorchuide in seo, bí sé siar, agus tugann sin níorchuide in seo go dtí Diarmuid Duffy réis in seo, go dtí Cian Maigh Eo le tá níorchuide réis sin le Sam Callahan, tá seansa scóraigh Sam Callahan, ó cha sé sin ach neach an réiteí, tá seansa chódaín ag Jordan Flynn, agus tá chódaí fáte ag Jordan Flynn agus fágan sin, go trí híineag in a híana cúg. Rithirrás go hill agus go thomlan le Maigh Eo an seo híle nach chuil síá leid ag imreodí Ros Comáin sa glufa seo í bhfuil siad a gimirtú sin bhfuil Maigh Eo thar cín ar fad cána cí takeam breanaín siad thar cín an tralóna seo ar réalas. Conor Carroll is cí cumach an seo amachtíach lár na Páirce in seo nóméad atá fanta etin mutéine agus le áma an díorchuid sin a réitúir a ghalisteach an éidir léanaí é áil tá sí ag fear Maigh Eo an deacholaí láin Michael Plunked a bula ceán fádisteach sa spás anna festí Sam Callahan a ghalisteach an spéidir bhfuil chance a cearú cóil sin mé le chóil tá Yancey strach í tucaí nuas agus inis cead a Harlow sin seo bhfuil carta go cinál na cinnte seo nó bhfuil a riláán gomach céad ceann má bhí chance a chúil tá ainm a ghalisteach sa leabhar anyway Céilim Ceó snáidem atá gceist Céilim Ceó agus sé clog stoppaí ag tíocha cehead fihi cehead Cart de dubh fáite ag agus cicéadce mar bhí mé heapa cicéadce ag Maigh Eo mar bhí chance a gól agus máin siad a cúil seo bhil sin in áide tá chola thuirta míon an áid an tralóna seo tá clog fós stoppaí agus Céilim siúlhaid siú leis Céilim Ceó agus an Harta do fáite ige inis. Roinn Domhnaigh bhil sin an Carroll cúláil a na Conor Carroll seo chugann Domhnaigh go heanna chóil isteach sa bhfuil thug se go halne fadaí agus sin áchas bhfuil cead a híine go na hína cúg sin chóchúí déag idir na fórne cichtetecha agus tícha cearcha cúig is garbhain le áma agus inis tá go dtí níos measa Ros Comáin mar go bhfuil siad tíomh leichéad ardaigh agus hána héin chuide go loch leanta Ros Comáin na fágáil Páirc bhí céil bhil coppla duine
a thugann ní siceach sin é le ámas strute aon seo agus clufa an éon tíomach ar fád agus Maigh Eo go mór an cín. Scóir le háma Maigh Eo 4-1, Ros Comáin 1-2. Bino Carol het real bin a fuintje ta sé deal do mi sé hier chance score ge het score ek Bino Carol agus winner sé go mat an los vi bin agus ge German Duffy chance German Duffy but go hard like Duffy an score en David Duffy sé héna hosse hier chance no cool an sé score ge ta sé e probably goni to champ je hoorde stakje an far hosse Michael but Michael but go hard like Michael kid Michael in tele go ma goed je kan niet raad ge op een goal chance de mel gewoon check man a hole Beno Carol agus Spotón chance score beidir David and Brian mar will ta chance beidir in shot as she go hard as she go green agus Cooley nelle Maigh Eo agus Shane got away beidir chance a hole chance scoring Ryan O'Donoghue is the mel hole oh look at Jordan and you heard Ryan O'Donoghue ní léna bó hímpel chance scoring tu champ pass a mel hole chance hole oh Jack Carney and double stachan gotí columnéri chance columnéri score go hall in fád columnéri score a bit hastal pointe in sinne columnéri so dan séle se ben ni score al fós ach ta sí you heard tu stachan change pointe beidir Ciarán Michael pointe fáte Ciarán Michael Iran nach tí sé kunán pointe sé kunán stoilem bhil an ordig sé kunán de brenn de chéile tan kan an stoilem tá sí an had drastan goín sin Táseach an drastan dá finte Ryan O'Donoghue tá sí sin casta go hálan dá finte Ryan O'Donoghue gé dá finte go bhil sé steach fan sé nationalistí agus se go Jack Carney de bel holta chance scoring go hard den na had drastan agus tá rá Maigh Eo chéine sta spáte go dí nó sé de mé holta chance chola go maiis agus tá sí báte nó sé tríú cool chance kabach ní hog sé dech ben go chance score an se builte go hard tá na muí de brenn wi chéide stoilm go sin had drastan táisi had drastan pointe mai Sam Callahan de chance score Sam Callahan ó cha sé sin nach neach an réitirí a chance chodí na Jordan Flynn agus fan coolí fáte ag Jordan Flynn agus fan coolál na Conor Carroll seo chugann O'Donoghue go ha na hole steach go hog se go hallne fádaí agus
Fas a hart, chúlín déagad in na fórne, cead a híine ag Maigh Eo, híana cúg ag Ros Comáin, is viidir a súla, cín chúg bhílinn seo ag glufiseach, tá bhainníos múna sin in seo, Dearan go sé níos gaiide go beidir ú dúbal sin, mar tá go leor ísbún sé seaán an seo náid bhfuil an bus go tráchtaire agus tá an réiteúil Conor Roinn léin, réití le túsa chud leis seo. Obair mór le tína tá Conor Carroll agus Aidan Brady héis an dearthú tá Aidan Brady teachisteach sa gúlan a Conor Carroll marach Conor Carroll ní chéad a chúla bheáin ach 8 gí ceapain ach tá an tair sin tínta go barénús tá sé tú chance go Aidan Brady arnú nó Aaron Brady ní nach chéine agus se han réiteúil Conor léní te sásta go le hórt ceart fós ach tá sé brean bhuiidir dul níos has sé fós a réanús achas cear Maigh is tóinam tá sé breanú Seamus Howard agus Shane Cunanan stoile tá má lá na Páirc tá deacrachtaí ag an réiteúil le na bhuiidir le ceannach go barénús is cosú tá sé breanú hímpel go bheith sé bh le hórt ceart tá duine cinnte go cogur an nach luas beidir go tíad ará leis san déart agus tá sé Maigh Eo nó go le clufiseach cheappa go le clufiseach grúteach agus cheappa go meach a réide agus an méid chúlín déag chun cín. Is tá ní chuid caiteisteach túús chuir leis se glufa agus seo go Maigh Eo roiin an síríiste ní chuidir eolach baite head an stúa agus í builteisteach sinna a í lehlachailte mar sinnéad agus seo go amach le Ros Comáin is ágan go duine heis tín scóran ag dóite bha Ros Comáin is deach sa spás a chuirn sin an cáin sin puí suasasta hin sin ag dá a Craig teach sa spás an sin tá bin Carroll ag na Peile tá níor chuid bin Carroll a sí TTY tá an réiteúil ará go leach se lábhar na talara agus an ceartta go réiteúil leach se lábhar agus kick amach nó kick sír an go bhío tá níor chuid is le Rory Brickington an lán cholaí agus tá sé sin túid gan chaptín Jack Coyne a tá práiseachtín go bó sinach beidir go néidir lobí lá amach tá níor chuid mar sin héin ag Jack Carney Tínta go maag Jack dí Sam Callahan Sam a gáil chun cíineis agus an lósatá ige seo ní chuid ag go fáil taiiste leis goite na fad na Páirc pasta ísteach sin ige agus Ciarán céir agus an dhéhuiidir le David McBreen isteach sa spásin seo go dtí Domhnaigh tá sean sa scór bhfuil an seamach dtí Jordan Finn builte go hard builte go chríomh ní céad scór sa dá le sé chúlí déag idir na fórne Maigh Eo well tá siad Cead dó gan is sinna hína cúig sé chúlín déag go bhar na atrop si amach tócín sin ag i gúlbád anú Aaron Brady agus testín scóraní bha Ros Comáin tá go pein go testín is testín go géir í bhfuil tú go dtí delinn cinní ar anúna is an tíh líine bhfuil túúna ag siúd sin go dtí lán cholaí ón McCormack a thusa measta do síis ach tá cinnte go léanaid tá sinna sé Conor Roinn trastan na Páirc in seo go dtí fear a tháinig teisteach níos slúchta sin ón Cailreán leis an bell a ní chuid ag ón Cailreán go fóileach Ge dtíana sena sé gáin seo well tá sé sáí ríéis tú bháin eile tá ní chuid foiiti leis ige beidir go hat sé íhríal a go teisteach sin go dtí sa spás beg sí tíiste hin sin á Ros Comáin bhí an seansa gainéidir an ní chuid a chuineáil teachníí éidir an fear bhí an ná Robbie Dolan ní chuidir leis sin builte go hard builte go míghrín iste hin sin ag ón Cailreán agus fan an scór Maigh Eo cead dóhéag Ros Comáin i hína cúig. Sí ceamach le bula ag Jack Livingston ísisiil go dtí Hugh O'Loughlin siar David McBreen agus seach go Maigh Eo eile an síhaine bháin eile Jack Carney líorthid Jack Carney go dtíon stúa mór pasta go dtí Roinn Domhnaigh siar a díist go dtí David McBride agus McBride anú go dtí Michael Plunkett go teisteachchanis agus an pasta go ag Plunkett fan sé eisi tríal sé héin scór tríal se scór a bhí se scór in fan se scór head lastan cúí eile ag Maigh Eo agus iniste sé tríal pointí as a chuile áit ní nach chiide mar tá sé chaméidseach an cín seach cúí déag idir na fórne cead trídeag ina hína cúig tá an agus sam cead a hála go Ros Comáin nach well ní si go fi seo thurbe ó le baillas a géad le stoilem
has Maigh Eo fáil na gúil, agus tá de me déach ní smú cúla bhacap. Déach och cíine a leide bhacap tá ní chuid an cáilte Ros Comáin ceach. Seach go Maigh Eo ríist, Ciaránsaí, agus a ghilógan na go duine. Agus inis tá ní chuidin se le Páirc Tuaí. Páirc Tuaí tá choláite de Bharraigh, siar suas go siar, leis go dtí Roinn ó Domhnaigh, pas tras na Waisúd, go dtí Plunkett, Michael Plunkett, Fáthháil Tibbet. Builteach go dtí Jack Carney go dtí Éideann O'Shea ghilisteach. Éideann O'Shea, Sáidí, bhfuil fáildínta, builte Éideann O'Shea, ceann chu mú ag Éideann O'Shea, tá sé de breanúí chéad, tá sé head is lastal. Nuair a ceapan go sí mú, na sin an ceapan go sí mú, gus cosúil na rá, agus tá sé head is lastal agus an bhar na sin is méidí tiile. Tríchan í cúidí, cáte ar a glog, cead a ceardeag in na hí na cúig. Mas Ros Comáin agus a breanú sin, well, ní, mú na go dainneú se le. Maigh Eo bhád éidir níosár an trúna se ná Ros Comáin. Tí ceach le bula Gavin Brady, ní teorí ag le hí pás a thuirt, ní léanana a briach dóla hí, dúirt se an pásó. Agus í builte amachcha sin, bistí nuas, fáte éis rístan sin ag Jack Carney, builinn se sin is básaí, isteach go dtí Páirc Tuaí. Páirc Tuaí a dúirt go dtí chumradaí agus session na taistilínis agus an Fátharta gceist na Diarmuid Duffy. Bhí bhfuil cead a rím ag siúd, suas ar is stúa mór a díal dumí san nún agus an áil, a dhéic go fóileach ní hain sé níos fuide, tá sí ag Sam Caisleán is bhfuil cúgéad, builte nún an teige, fáte éis, cead sa scóir peidir, builte anár ní GME fós, Diarmuid Duffy Willie, tá sí bistí nuas sin, bhfuil seans peidir fósán, tá sí go timú ar fóraí agus bhfuil bhí hiú ó lochlinn cebrú go tréin i ggéar an díthúirt sin áileach, tá sí go timú agus ar fóraí. Tá me cínte nach sé dína mór an imí ró, mar tá sé go mór seach a cín, agus an cúlbáide. Aaron Brady. Sel fin na hín cáin seo bhfuil amachchanis, cuairtú duna cín. Ní léana go bhainte Ros Comáin na riseacht ní léana híle nach chuil éon síimeach sa glufa na réine, sa sé rála ben gola clufa hart, agus át le fada, agus seach go Maigh Eo ríist, tá Ciaránsaí cín Mhic, siar hain senis go dtí David McBride, siar go dtí Jack Carney nún na sigáin sin go dtí Páirc Tuaí amach go dtí Roinn ó Domhnaigh, Jack Carney, éana hímpelad, go dtí nína cearcha cúg, steach go dtí stúa, pás ar go dtí Jordan Flynn isteach sa spás, seansa ag cúgiú cólaiste, an hábhaid ag gúlbáide le bheith féilte, cín mac é iste nach Conscience somewhat gúlbáide Aaron Brady, so tí cearcha cúgitáin agus híle gúil Jack Livingston a tína bhealach a níos, Bharraigh, fu sé ceann sa géad, bu bhfuil le séna me chuil le sé ceann se freisin, tá sé siúla níos go ré le hín ceann se thógeal. Agus tá an clog stoppaí ag cearcha híon fi cehead. Má alt gúil an cearcha cúgtóí go scipaí ag Maigh Eo agus a siad ar mór a ríist, agus seo chugaine siad. Chéad íon sé gáin sé go dtí Roinn ó Domhnaigh, Maigh hain siad an Babhta seo, nún hain siad go dtí Michael Plunkett. Nimmer tá oscailte go dtíireach gus Jack Carney leis an bell. Jack Carney, ní chuid go fóil, réal sé isteach sa spásaí. Tá me dtí aníons nach sé tríal ráfuointí, bhádís fi deachchas chun mór sin chun cín. Mar tá grím níor bháite go bud a glufa seo, ní cháile sé a seo stoilm, tá ní chuid éis an seo inis. Jordan Flynn, bhfuilte Jordan Flynn, bhfuil tead drestan an Jordan Flynn cúdaín eile, agus ní bhfuil Ros Comáin éon scór fós sa dáile agus tá cearcha dó nó méad agus 10 second caite san game sa glufa seo inis. Tí ceamach le bula ag i gúlbáide ríist. Aaron Brady a réití leon ceann seo bhula. Mach cuil díad a chuid de lár chuidann sé ceann sin, tí siar ag Ros Comáin am lár na Páirc, an ní chuidann seo le ón Cailreán, builteisteach ag ón Cailreán na stíhann sin go dtí Ben Carroll is seansa scóir agus réal se cúil, ní stróbethe Jack Livingston déile leis ceann sin, agus seo go Carney, híar meascach is cúla híal, tá sé héin, agus Páirc Tuaí choláite a Bharraigh. Tá sé triblóid inis mar bhí sé réile sé ceann sin, agus builinn sé isteach sa spásaí, agus seo go gneamach a leis a gaptíín Jack Coin, agus tugann Jack Coin an amach pí beag go dtí Sam Caisleán,
agus Sam Caisleán agus an turbo go a gopa ige agus agal síos cuildíad a chríil ar na páirce in sin nach taní chuid sin baiteró a sí pucí ige ní tí míle hacht a sí leis an le Paul Dewey mach dí Roinn Domhnaigh Roinn Domhnaigh tu sé siar an líorhuid pas siar gotí Michael Plunkett al bhealinn topid a bol in Ashen Choinish gotí Sam Caisleán Stefani bhéal ná is leis gotí Domhnaigh sáte sáinní nach an líorhuid le mí ógónaí Plunkett leis a líorhuid líorhuid tu ag Plunkett Maigh in sinnis agus í fáte leis Jack Carney Jack Carney, Maigh Eo a híocht Jack Carney go le Kirkall, Jack Carney scóráil, puinte ag Jack Carney, puinte máin atá an sin, tá sé go le scór a Babhta sé mar tá an Maigh Eo a trás na níos tá den cí teile gortaí stóilm ach bhfuil beidir nachfuil. Níl na mu neachta ré, an cúlpáirí teocht amach leis gáin seo. Ní bhda, go dtíana sé. Steachar ó tá, díana nach bhfuil éon ríocht ó le hín Passa hurtóp. Stan lugad a lag tití Ros Comáin go héilegs go hamlan am lá na páirce tan díhuiid an cáilte fesnach bá tí eisi sin ag Plunkett. Michael Plunkett, Ciarán Michael Plunkett leis an bell, fan sé eisi tí Jack Carney. Jack Carney, pass bagisteach tí 8-0 8-0 leis an díhuiid, chuirtú den cínt, a se trás na páirce, tu go sé an pass, a eisi an seo Jack Carney leis an bell. Jack Carney taistil. Allianz Jack leis a gáin seo, tá sé cas amach, bhíonn sé amach bí sa begaí, dí Plunkett a díist. Plunkett a gáil nún trás na páirce, go leor nún agus an álang, dí Roinn Domhnaigh. Cicín bheag isteach sa spás, gan íon an deas go dtí Jordan Flynn, deas go dtí Roinn Domhnaigh, deas go dtí Jordan Flynn, cáiltí Jordan Flynn, pucí leis a díiste, David McBride leis an líorhuid, Ciarán seo go dtí Jack Carney. Jack Carney in sin agus an pass, ní thug sé an pass, bhí sé lígad na higus te feasach ní thug, bhfuil tú nó na teáil a tí seo a gan fáilcinn si go dtí Roinn Domhnaigh, ní chuirt sin nimí waich, de fa sé ríistí, tá sí fáilte aige. Roinn Domhnaigh, tíocht amach le, tína ili ní steise go héin agus ní séascach, ní bhacan se le í bhil, tugann se go dtí David McBride a tuirte steach sa spás sin agus sé imíríist, ach go dtíana sé táin cáin sin blocáilte, í fáilte eis mar sin héiríist ag bhar páirce, sean ar chóla leis de méle chóil, sí leabhlacáilte í bhfuil amach tá sean sa scóra cín bhfuil go háda siú á Lochlinn agus bhfuil tímpáil agus heidir leastal agus mar sin tá an scór sin chláirthe anú ní canmid cíimú nach bhfuil ag Ros Comáin chear déag ach bu chearcamach más carta dubh bhí an bu chearcamid sé eis in seo sinna célim ceó tá sé eis a bord tá sé eis a bord gois cearcha cúg cearcha séú méid caite ó an tíb lína chaidir le bhí chuine tuiste colm níirí chuín sa sté Ros Comáin a lein an síríist célim a tháinig isteach a fuair an carta do sinna bhí mas gona bechéad fé denúméid agus seach againn Ros Comáin an tín seo go bu chearcamach tíceach seo ag Maigh Eo ach ní den an réitúir isteach an sean sa cóil fáilte leis ag Ros Comáin an cúlsin sné chéad scóraach sa dáile agus an cúlsin fáilte acu agus an farfuirí ná cíit farfuirí nó an calarin Ciarán Lennon imi ag an fáilcinis agus tá Jack Duggan tuí isteach acu ó an na cíán ará Jack Duggan lu tanhfuil ní Jack Duggan seo chu mar beheb tá Jack Duggan istí I bhí fiche tá thuhear dé an eis ag Ros Comáin cúil fáilte eis acu crut níos áir in a scór cead 7 na 2 a cúig tí ceach builtí chétí ceach ag Jack Livingston aniuh an réitir arágó tí sé ag Ros Comáin má lá na páirce tá níorhuiid eis le Paul Carey a taiiste leis Paul Carey tá níorhuiid tucinn sin ag tí Dáda Craig Jack Carey a fáil leis ríist tá sí fáilte Paul Carey Seachtaí Craig ríist bhfuil bháinile sé díaltú mí sa céile bhil sean an scóráil bhfuilte aige bhfuilte go hádaige bhfuilte go chríneige agus inis tá crutsin beganí sá dó sé an áchúí déag ach tá 7 déag go duna fórne a gúnaí. Tá Ciarán O'Connor is tin áta don ó sé 8-0 agus feice freisir go méid gúil Tommy Conroy teachisteach an áid Paul Tuohy. Ciarán O'Connor agus
Tommy Conroy, Cillian O'Connor as Balan Tubber agus Tommy Conroy as a Neil. Agus a clog stop here no. A car shaft as a tosiri east. She came up with it. But today she far we open shop. Dermot Duffy. Get in the shot. Share could you Jack Carney talk about it on the shot. Jack Carney attached the list. On the loss for Jack Carney past the pitch leg the Rhino Domhnaigh. That's the spot behind Cillian O'Connor. We shake on her. Fawn shall we keep it. She called ticket. Benny which it actually reached. In the gate the car. The good channel passage. That's the spot. Tommy Conroy and Farah Nickstack. I shouldn't attach the list. Noon couldn't change on. Go. Shanana holding the door. Keen McGale. And Shin go we all. Agus tá sé go tí cead a hochtaí ganis a dá dó is sé ach gúí dé go in na fórne. Agus an tá má bhfuil cear a hochtú méid caite san na dá lean seo. Clufa an leadronnach agus an éon tíbach ar fád atá agan an seo an tróna seo. Agus Maigh Eo agus tá bhíráis le agus an hier goed sin bestin was in is wat je dash ek Ros Comáin do one left of will fall into chin wel bekak melk agus tá in is it generated fall into chin agus les Ros Comáin ik seer agus tá sé de glosach an sé ríist agus an hier goed to kilo back up piece bagal so sin gní fer for the cool all colorin on sé sin kortu den kine pass hort ní passion it hier tá sin is mohin sin lá na Páirc ag Conor Roinn. Die Conor Elif, Conor Hand the Tashtil. Conor Hand a bull go hard, Kichi will in conscience Tashimu, August Ed 4 Heinz and Con or the issue. Shin Marta Cahad a hochtig on I do she. Cahad a hochtig on I do she, August Ta Virage not either. Maigh Eo, well, tá le fada le bheith féinich an seo, agus tá ardhacha bula chéirí. Agus tá blach lí a bula gáile, agus go mar gáile agus muinechan tíáilí, na seocha gan inis. Roinn Domhnaigh a himar tíar an seo, agus í fáite i mún sin, ag Roinn Domhnaigh a ríist. Roinn Domhnaigh a táiste leis. Roinn Domhnaigh a bula siar go tí Michael Plunkett a bula noon piece of bagalinis, agus for Roinn Domhnaigh an felse did it. Tá sé Roinn Domhnaigh. Tu sé can sugar Jack Carney, stach sa spás, agus Jack Carney táiste leis, a tríala sin dá faointin, ní chríala, sa cuartú dunig cín telna pass a húrt, agus chuní sé gimach gomáidin. Sam Callahan a táistil. Ní chuid Sam Callahan, chance a score, peidir gúil chance a chúlín, fiúan chance a chúl, Tommy Conroy, ní chuid chuní an adaige, tá ní chuid gan adig zastalnaige, agus fágan sesin, a gohfuil Tommy Conroy hís puintile a chud a gúnra Ros Comáin. Cahad an ídeag a naid dó is sé. Cahad an ídeag a naid dó is sé, agus tá fianú méid fanta fós a glufa. Agus is í cymach, na bwla wedi wan edrych nes. Ag an gŵl bod a hannig ystach. Aaron Brady na si gán seo. Ydy yna sio. Wel. Rach o gyn, Ros Comáin edrych nionsi. Sgoran i test ag o geir agos gydoti wahab. Chosulwch dyn na hwyd sydd ar y ffoile en sgor an eisg. Ta si tag i mach o lor na Páirc in sio. Agus í fáte is sé meid célim ceó, tu í célim ceó go dáir craig, bhfuiltigh dáir craig, casan sí sin go deas, casan sí go glóte head zastan, cúlínig dáir craig, agus tó seachtach lár na scór ina seacap, agus cead an ídeag atá ag Maigh Eo ar nó. Sí cymach le bóla bhuidir bháine le. Seacha gainis an tíg seo. An réitiúid car an nimmer te stoppen, an clog stoppi fresin ag go híon í déag clog stoppi, mar tá faras Maigh Eo sínt ar a tála gortú tarlaí ró, cúleis a testal wai, agus stöðning go me sé caca leor tá an fisiú istéige, agus a ben fear lár Páirc stóile, mar tá an sé an fear lár Páirc, fear tá gist na Seamus Howard. Seamus Howard Cortu glún is dóile, ma tá cyreso. Be sé caca leor.
Gus tú glúne. Clufa an leatíhach agus an intíhach a ríide. Agus rí rás go thuúlagus go thomna le Maigh Eo. In seo. Tá sé ceacair leor, tá sé fáil ceágáil. Tá Frank Erwin takeí isteach, tá Howard imi go fáil a gortaí a fuil bullabus in sin agus siad Frank Erwin takeí isteach, das well. Stefanie Beo ná go Frank Comáin céanna agus fágad sé fear Bhéal mullet, nó Bhéal muid. Agus an réitiúnis, réití tús a chuil leis an glufa seo ríis, tá mé hapú siad a cuartú díorthúid, í le díorthúid Jacob. Stoilm, sé rála go bhíidir clog a hosí ríist, tá an clog tosí ríist. Tá díorthúid ag gúlbáide Maigh Eo, Jack Livingston. Bwiltig Jack Livingston, amachchan sin nach Sam Callahan na treid agus a díorthúid fáilte leis aige. Ní rénig go léon pás a thuirtúil, níiad sé thuirt go chúlbáideach tá sé díal si chuní rád ag an aréide ach tá an réitiúid sciil rina buntaiste le Ros Comáin. Díorthúid is sin ag bin Carol. Bin ó Carol amach ach tá choisinte ag Maigh Eo, a choisinte ar a cup. Agus tá an chúlbáide Aaron Brady má lá na Páirc cinis frisin, tá an díorthúid seo ag Conor Roinn. Conor Roinn an túirs gotí Dáda Craig, trastan seo gotí Caisleán Cio. Caisleán Cio isteach sa Spás an sin, tá sin gníomh go hálan iste hin sin ag tá sí Maigh Eo, tá sí Ros Comáin, seans beidir a scór an seo ag isteach an béal a chóú a bheith contorteach tá sí bhfuil amach le áhan ag gúlbáid agus í pucí suas ag Michael Plunkett agus seochagan an díorthúid ag Michael Plunkett i ríist tras na chúla hainse leis i gán sin agus tugann siad an si gotí Jack Coyne a captain agus Jack Coyne a bóla amach an seo agus í fáilte Diarmuid Duffy ach Diarmuid Duffy an díorthúid cáiltin sin ag ciú a glochlainn agus seochagan Dáda Craig mór mín a hard ó Dáda Craig dá an cáin sin i mú rial sin dáfinte lechníí sin dáfinte ar a ghuiis sin agus dá an cáin sin chuid i mú agus tá Maigh Eo cíimniúid fear an deile a thuirtisteach. Tí ceamach le bóla. Jack Livingston réití leon cáin seo bóla. Ceann an deas go dtí Roinn Domhnaigh tá hir a measca chuid cúla hinis. Roinn Domhnaigh leis an bell. Ní chuid go fóil. Roinn Domhnaigh a taistil. Bhuilann sé isteach an seo go dtí Jack Coyne, captain na fórne, Jack a taistil leis, siar an seo go dtí Jack Peile, Jack Carney. Ní chuid é Carney, imnín Carney siari. Agus seocha go inis an fear a tháinig isteach na Frank Erwin. Frank Erwin siar go dtí Jack Coyne an nún a tíhfuile gan fád cinis go dtí Diarmuid Duffy. Fear bhil an róba, Diarmuid Duffy. Ní chuid tuí ag Diarmuid Duffy an sin go bé Jordan Flynn tras an na Páirc go dtí Roinn Domhnaigh. Ní hé bhí an nach cín Maigh Eo ach sé Roinn Domhnaigh tá i líorthúid. Roinn Domhnaigh is an níorthúid aige, Jordan Flynn ag ggéar a pass, ní bhí Jordan an pass a Babhta sin nach bhfuil ar an núna go dtí cín go dtí Jack Carney. Agus Roinn Domhnaigh fáil in níorthúid a eis. Leis go dtí Jack Carney. Jack Carney a taiste leis inis, go dtí an lína cearcha cúg go dtí Roinn Domhnaigh. Má lá na Páirc if Jack Carney níorthúid i ríis beidir. Ní bhí, tá sí chuine ag Roinn Domhnaigh, imní te siar an teaigh go dtí David McBride go te nún tras na Páirc cinis, tá cuartú duine cín le bheith roiíochttas sa Spás, ní réon an, tá sí fáilte ag Sam Callahan. Sam Callahan an turbo chuine sí ag Sam Callahan go te dríiste seansa scórbeidir ag Maigh Eo méal a chúl ce dtíana sé sé gáin seo, go sí builte le na gáirna headed trasán ag Tommy Conroy agus sé se le hénig ar áiteid ar an Maigh Eo má haintse go dtíon bhfuil fi ceannis. Tá Michael Plunkett imi go fáilte John McGonigal takeí isteach. John McGonigal takeí isteach anis. Agus Maigh Eo tríad na leads óga seo ar fad, a clock stoppaí ar nó. Ag chuig go ceir, tá sé tasí ríis, chuig go ceir trí go dómh sé stoppaí ach tá sé tasí. Agus inis, tí ceamach builte. Ó, David síach má go leor go Ros Comáin a chuirtí cáilte go bríis agus tá sí cáilte go pucí sósa Jack Carney tá choláid ar a Páirc na ríide an tróna seo. Agus in díorthúid le Jordan Flynn. Jordan Flynn isteach sa Spás a chuinse an cáintin go dtí Erwin tháinig isteach. Agus seochagan Erwin, Frank gimach leis. Isteach sa Spás dtí Ciarán O'Connor, má se seo scór bei liúr eiste chun ach tá sí bhfuilte amach go dtí Frank Erwin.
Frank Irwin leis an díorthaid inis Ciarán O'Connor a ríist. Ciarán O'Connor roill amach. Agus an díorthaid inis le Roinn Domhnaigh agus ar eascaidí Diarmuid Duffy. Diarmuid Duffy. Steach sa spás dheofa sean pass a ríist uí. Diarmuid Duffy pucí sosaige. Steach sa spás ach tá Owen McCormack an lán chulaí hir an sin agus dínta go maith Owen McCormack agus seocha go amach le Ros Comáin an díorthaid inis Conor Hand. Anna hiún sa dáile, ceann mór mílte hard ó Conor Hand agus ní ceann na saoire go dtí feachas luaid a bag bin ó Carol ar an réiteúr go fáiltí ar RWO agus an fear well tá Jack Coyne ará bhfuil fáiltínta agus tá an clog stoppaí ag cuige mar tá gortú eile ein ach bheach amach Roinn Domhnaigh cearca leor le cóiléis eile cearca leor ach tá be sé cearca leor sé puint agus seocha go inis Ros Comáin le hí an cáin seo Beo thugus íon cúlbáide hiag siar amach atá go Beo Jack Livingston a thugus an hiag siar Jack Livingston agus Jack Livingston na sin gadíana seo tá cí go scipaí agus íag Roinn Domhnaigh Cha Roinn Domhnaigh níorthaid aige agus tá Roinn Domhnaigh na cuinealtéad an díorthaid tuí leis sin ag Maigh Eo iad a taistil a thug go fóileach agus I fáilte leis sin seo ag Frank Irwin atá Ciarán is a hain siad a ríist a bháin eile go dtí Jack Coyne a taistil Jack Coyne tuairte passasteach an seo go dtí Hugh O'Loughlin steach sa spás seo go dtí Tommy Conway Maigh Eo seansa a chúil eile Maigh Eo níl tá sí glantacht a seansa scór agus tá sí chuid a head is leastal an seo Jack Coyne agus ní siad a stoppa Cíbla gúil chead a chúil agus puinte agus fi scóilte ag Maigh Eo cead a fí hín an ag dó seacht atá an agus tá rithráis le Maigh Eo le fada agus ceirtá caite chuigus a seacht nóméad caite san glufa in seo. An díorthaid eis le columnéirí. Columnéirí a taistil agus an díorthaid builte na singe go dtí Neil Higgins Higgins isteach go dtí fear a tháinig isteach ar báil sin Jack Duggan builte Jack Duggan go deas go críonhead a deaslan cúlín in eis ach dí cúlíní Hastings ach cúl ó Ros Comáin na Babhta seo. Cúlbáid a ríis Jack Livingston builte faoi ró ach ná díad ní ra nearttig arab sin an tuige me sásta go máile sin agus lena chuite ó go hálann san éar ar fad ó Jack Carney Jack Carney taiste leis Jack Carney steach sa spástíí Roinn Domhnaigh seansa scóir steach a ríiste go dtí Irwin an rána Irwin head an Caisleán agus dó fi dó in an seachláin na scór agus an bheith fíneachchas cinál tréáil atá na rína go Beo agus tá cían má céile mígus tá Cúba Caisleán takeí isteach bain an darín Cúba Caisleán takeí isteach an díorthaid le Ros Comáin céilim ceo leis an díorthaid céilim ceo a bhfuil siar an seo mu dtí Higgins leis an bell ach ní léon a seachtó ní bhreann se an bhfuil sim a laid ag imreí Ros Comáin tá a dhéana sa glufa seo si bhd a dead réanús agus an tám an bhilt tá bagan le cos 1 fanta tríal siad scór beidir an seo tá an ceanse go hard ach tá an ceanse na mú agus fóríil so fan an scór cead a fi dó a naid dó a hocht sin chead a faoint cead sin chead a faoint agus fi atá níthe áf chud meas go mór am réanús tá 8.1 an réan seach réanús an níorthaid cinnte réí fuchasós an seo Ros Comáin a fuchasós Ros Comáin 4 pointe taidí sinna go tíirecha agus seochagann Conor Hand Máchans Conor Hand ach tá an pass sin a héin go timú agus í fáilte leis in sin ag fear a tháinig isteach Cúba Caisleán Cúba Caisleán steach sa spástíí fear le tháinig isteach sinna Tommy Conway
Tommy Conroy leis go dtí cúpa ceallainn, steach sa Spóirtí O'Connor, Ciarán O'Connor, leis an seo ina siríis, dus tí méle chóil, sean sa scóraile, agus I cáin sin builte go hard, agus builte go Green, ag David McBrien, agus cead a fiche trí inis ag Maigh Eo dóhocht ag Ros Comáin. Fadal am muinte Ros Comáin gúil an clufa seo hart, agus inis Hebi céimé duine go bhí sa slóg, go hebi céimé duine bhín seo harta, níon de go bhíl sa duine, am muinte Ros Comáin meallach bhile hána héin, agus tá le fada chuide go bhíach ag neáma, tá ní chuidirna sig Dáide Craig, a taiiste leis, agus a ní chuidige an leacholí láir sinna céidim teo, agus tá denúméid eile, tá Fanta, tá 60 núméid a mí, denúméid Fanta, agus is fada le muinte Ros Comáin go méid an clufa seo hartas dóile, agus seo chugann amach ina sirístiad. Ros Comáin agus in tán sin tan cúlbáid tú tá berta go bh chéad tá seansa chúl ag Ros Comáin in tríú cúl níon tríacu a tá mar éta sí sáhait ar a díanaan sinna puilún cúlbáide agus a réitú le stoppa tá nimmer stoppaí tá clog stoppaí ag 60 tícha híon agus builú Hugh O'Loughlin agus an cúlbáide Jack Livingston faoi chéile agus ábhrí sin tá an clog stoppaí agus tá cóiléisiúil tá an cúlbáide ceacu leor ach tá Hugh O'Loughlin ar a tála agus tá cóiléisi testal bhaid siúd mar atá láthar na chuide agus is acu ará cechaí go thuirí láthar na chuide inos mar tá dún an gáil an cíine ar bhaine chun fad agus igim Tá Ros Comáin tá céirí agus tá héanagus ardhacha agus an deacrata go le ardhacha títar am gúil na fáine sin chó scóir Tá Seán Moran deacristeach ná Hugh O'Loughlin tá gortaí agus is garhain an clog stop a ríist go clog tasí ríist is dóilem an réitúir inis tá clog tasí ríist agus an díorthid cicsír tá go Beo agus an díorthid eis in seo le Jack Carney. Jack Carney taistil, Jack Carney ó bolasteach sa Spás. Bhfuilte siaran sin. Ní fear hánig isteach anna me dochan sinna John McGonigal. Nún tras na Páirc inis go dtí an lán cholis na Rory Brigington agus tá sí ige go fáil na ní léana go léon pass a thuirt inis just gar go méid. Cáile sé mar a meis a cuaramach tá sí chuní fósa go réanús an pasta í nún an sinna go dtí Tommy Conroy tá ach ní hé. Siar a hain sin a sí gáinseo deach dtí Irvin nún ar a tíhfuil inis a hain sin bhfuil cealhann réití le le ríist. Tá sé tras na Páirc, tá sí ige go fáil ní hétá nach Jack Coyne. Jack Coyne an seo go dtí David O'Brien agus David O'Brien a bula siar in seo inis agus seo tá Maigh Eo cead a fí trí Ros Comáin dó tá níorthaid builte sin dóhocht ag Ros Comáin cead a fí trí ag Maigh Eo dóhocht ag Ros Comáin agus tá faoi bhain 8 núméid Fanta sa glufa tá níorthaid eis le Eoin McCormack fáiltínta a siúd tá sí cumach le sír le bula 8 núméid Fanta Maigh Eo chead a chúl agus fí trí cúlín Ros Comáin rá chúl agus 8 cúlín agus sin sé héin i scéal héin tá an réitúir rá leis a gúlbáide i mid amachí tá sí imríige agus tá sí fáitín seo ag Eoin McCormack. Eoin McCormack a taiste leis inis. Eoin McCormack agus seo chugann Robbie Dolan. Steach sa Spás chun Robbie Dolan í Paul Carney. Paul Carney taistil, tá níorthaid ag Paul Carney go fóileach. Céad íonna sé sé gáin seo. Paul Carney leis an bell, i mín sé siar an seoí. Agus seans beidir ag Dáide Craig, bhfuil hí legar se le tríal a faointe, tá se le tríal Peile, í builte go hádaige, bhfuil le Peile fáitige, tá Peile fáitige agus í sin an testal go géir agus go dóite. So tá dóite a chlár a scóir in is seacop agus tá
Cahad feet stee egg Ros Comáin. So, Ní gúrín déag atrop a gúnaí. Ní gúrín déag atrop. Martá. Beck mu réanús ce a hálós an seo. Ros Comáin a taistil na sé ríist. Ní chuidig Beo Carroll. Tá sí cáilteigh Beo Carroll an agat tíb díine chuníiste ag John McGonigal. Tá sí cáilte na sé ríiste go fáte leis an seo ag Paul Carey. Carey a búla Maigh Eo hain se na sigáintin. Agus seo chugain Cánseo steach an béal le chóil an cúlbáiriste ní léon antroid an cáintin in gríime agus in gríime go maithaige agus seo chugain amach a le well Jack Carney tucaí an talóna agus tá Jack Carney a héin gortaí stóilm agus bhfuil an réitiú de siúla nún bhfuil an clog stopín seo tá teasca trí chuige cead an clog stopí acu agus tá an réitiú le hí enim dáide creige chud isteach san leabhar nótaí agus tá Carney in sin gortaí agus cead a dhéana siad le seo nes cin tá carta bhís an carta buí stóí se carta buí tá Jack Carney cear go leor Canar líana caiinte sé fíorhil sé cear go leor agus Jack Carney rá tá me cear go leor agus inis tasón clog a ríiste stóide. Sin mar atá. Sé nóméid, idir mu téin agus lán ama agus a bhfuil Maigh Eo glufa ceannis na Sraith, well, brehanse chun ngóthirtí eile. Tá Domhnaigh chun cín chuigfuinte winneachan agus tá ardhacha chun cín chéirí le ráfuinte agus tá dubs chun cín ráide le cúl. Seo chuid suglafa seo réadnos. Bin Carroll agus í bhfuil stechan seo bhfuil seans beidir an seo scór ag go bhar fuil cúl ó bed ball. Ach ní siad a líanaas tá sí Conor Hand All the tíhile go fád. Conor Hand ceán mór míide chodáir creic a bin ráchúlín tá se chóirtú ach ní hin ráchúlín tá fáte mar tan ceantin chuir mú agus fóríil agus sin mar atá tá chutí garthú head chéile tá céirí cúlín bhácha cín ardhacha agus ní nach cúlín bháin idir gaiide agus placlíab lána thuirin. Seo chugann Maigh Eo ríiste gal dionsaí ní cúlín nach cúlíní atá etrop an seo agus seo chugann Cúpa Caisleán ní deorí hímpel le Cúpa Caisleán steach sa spástansa chó leile beidir iste go rain ó Domhnaigh tá faointe tóciige le na rána cead I fií cead. Táiltear a scóraí. Cead I fií cead I naid dó I de. Maigh Eo leis an méid sin chun cín agus iad a dtíana thar cín ar fad an trúna seo. Ros Comáin team number 21, Robert Heenahan, replaces number 10, Paul Carey. Tá Robert Heenahan takeísteach ar an Maigh Eo an náid Robert Carey agus tí ceamach le bula go chumradaí ggóil cúlbáil nó Aaron Brady. Aaron Brady leis gan seo go good sé. Pass glóite go amach go tí Céileán Ceó. Céileán Ceó inis a cuairtúdaí cín le pass a thuirt. Rhaid steach sa spás yn sin bhí ceann sin gáardach beidir go nébreann síach cear go leor mar sin éintí Carroll tá sí Carroll builte go hard builinn sí pola tegann sí reiste nimmert agus tá fálann sin ar Maigh Eo ciceamach tá an go Maigh Eo agus tá cead nóméid fanta san glufa seo. Seo chugann amach le Maigh Eo ó rinne go duine inis sí Jordan Flynn. Jordan Flynn siar hain sin is gáin sin agus tá sí Sam Callahan in sin. Sam Callahan gal chun cín leis gan seo. Tá sin is ag Roinn Domhnaigh. Roinn Domhnaigh a taiste leis. Roinn Domhnaigh go fóil ce dtíana se leis gan seo meistú. Tras na Páirc hain se lethe go dtí fearad a chuile Jack Carney. Mhuidim se sé de lucha chlufa na réanús mar tá se chuileáid ar Páirc Jack Carney an níomhar de réis sin is le Roinn Domhnaigh ní siad a líad a sprí le Ros Comáin a láhan na bhuiide. Tá níomhar duine sé Seán Mórthain nach nigisteach. Seán Mórthain agus níomhar tuí ag Seán Mórthain an seo na srís go dtí Jack Carney. Jack Carney go dtí éirí na géite cá bh bhíráil le scóráil Ciarán ó Crowd Ciarán ó Conor agus an ceantin go glóite ar fad í scór a fuair seach Peile go sé tí mó gon stúa Ciarán ó Conor cead a fí sé ag Maigh Eo dói de
agus sin agus go ráfint agus fi eitiid na fórne fí bhain tríúméid a fanta san a glufa seo agus well fi 7 fi sa sé tá caiitin seo 67 fi sa sé agus seo chugann hiicimach tócí hiicimach tócí agus Ros Comáin a gáile Allianz tá leor tastal mob Dimach lob. Lá na huidir in siarta siad a ghil. Agus siarta siad a ghil. Agus siar a hain siad. Agus seo chugann ála na tíhil in siad. A lágan a go duine níl éine I gimimecht na riachtaiste ní chuile Declan Kenny. Declan Kenny siar go tí Céilim Ceo. Céilim Ceo inis. Céilim Ceo go tí Dáire Craig. Dáir Craig I tíal dumís ach tá níor chuní anádaigh ach ní le fála. Tá sé gón McCormack. Gón McCormack is deas sa Spás an sin. Agus tá sé gón ag Jack Duggan. Jack Duggan ach tá Jack Duggan agus a níor chuid go fóideach. Tras na chúla tá seáil, beidir gúil sean sa chúla an seo magan sean pás. Tá sé gníim ag gúlbáide Jack Livingston sa gníim go hálan ag gúlbáide. Agus seo chugann amach le Maigh Eo agus ceirtánach Jack Carney. Tá chuiláid ar báid. Siar chun sé dí Ciarán O'Connor tá hir a measc chud gólaí inis. Beidir go heasta bhaid riocht bagíanó hí chud cosíob tá níor chuid aige dí Jack Carney. Jack Carney tá níor chuid cáilteigh Jack Carney tá scráidínta róach ní te gortaí. Tá níor chuid ar sin seo inis agus seo chugann iad ar inionsaí bhain bháin eile beidir gúil seans bháinna go nó méad amháinna tá fanta. Nó méad amháin tá fanta sa glufa tá pointin seo ag Ros Comáin is tóilm tá can sin had drasnan agus sin martá. Cehead a bhí sé an é dó híineag tá an agus mu de teanna le deire an chlufa seo agus seo chugann chi ceach le bula bhain bháin eile ag I gúlbáide agus Jack Livingston Dínta go maigh agus an pasta go glóteach an teige dí Seán Mórahan. Dínta go maigh Seán Mórahan agus a taiste leis agus an líorthid in á lábhaige agus garhhaineis níd fanta inseo a harthead fi second na mar sin. An líorthid le Jordan Flynn a bula siar an seo agus ag John McGonigal agus ní second. McGonigal isteach in sin go dtí well tá sí gáilteige tá an daine teachtasteach ar a bord ní sé de feinachlog tá neadóg sétí ag an réiteir well an clog sétí agus a neadóg sétí. Solas a scóraí cead a fí sé in é dó híine. Cead a fí sé in é dó híine go tá aganne seo agus sintach an go deo an scóraí cead a fí sé a camuidir rá nach rá Ros Comáin ar bhla birte in áíre chorbe inseo agus sin mar atá bhfuil cechaí mé se steachar rá cechaí móise na cechaí mé cluficanis na Sraith mar tána clufií eile stoilm go siad hátain isteach sin beú hé nána sin I gcéan amach. A réanús mar atá láthar na huire inseo I Caisleán na Bharraigh bua cumsíoch ag Maigh Eo. An scór deire, Maigh Eo chead a chúl agus fi sé cúlín Ros Comáin rá chúl agus éon chúlín dé. Weimse agus á ráb tróna má. Bin ó Carol a tríal bin a faointe tá sé díal dumí sé hir a seanta scóir I chéad scór. Ag bin ó Carol agus bhuiine sé sin go má tá an luas fao bin agus go dtíar Duffy seansa dtíar Duffy builte go háir ag Duffy anna scór ag David Duffy sé héna hosa hir chins na cúil agus anna sé scóir aige tá sé prebal leis gúnaí an champ líortha isteach gotí an fear hosa McHale builte ag McHale builte go háir ag McHale cíd McHale í tíad go leach ú si chuní rád a gí ó be gúil seansa mé chun an teag Ros Comáin a chó Ben O'Carroll agus spotún seansa scór beidir ag David Brian mar bhfuil tá seans beidir in seo tá sí go háir tá sí go crín agus cúlín eile ag Maigh Eo agus sé gar bhééis beú seansa chólaigh seansa scóraige Roinn is de mé chó ag Maigh Eo agus a Jordan
And you heard the Roinn Domhnaigh. Ní léana Beo hímpla. Chance scoring. Tugann sin passisteach a méile chóil. Chance chóil le cóil eile. Oh, Jack Kearney. And búlaisteach sin go dtí Colmneary. Chance Colmneary a score. Go hálainn ar fada Colmneary. Score a bhí tastal puinte in sin Colmneary. So dan séile sé ben. Ní scoreáil se fós. Ach tá sin í heard tugisteach an teige. Pointe beidir a Ciarán Mhic Tá puinte fáinte Ciarán Mhic Ciarán nach tí sé Ciarán. Puinte sé Ciarán is stoilm. Bhfuil tá nádaigh sé Ciarán de breanúla chéile tá gan sin an stoilm. Tá sí an had drastan. Búlín in sin. Tá se had drastan. Dá puinte Roinn Domhnaigh. Tá sí sin casta go hálainn. Dá puinte Roinn Domhnaigh. Dá puinte clufa. Bhfuil sé steach fan sé nationalistí agus se go Jack Kearney de béle hólta chance scoring go hard lena ána had drastan agus darbi rá Maigh Eo. Céine steach spása go dí nó sé de béle hólta chance chóla go mairis agus tá sí báte. Nó sé tríú cóil. Chance cabach ní thug sé deach ben go chance scoring se bhfuilte go hard tá na muide breanna bhfuil chéile stoilm go sin had drastan tá sí had drastan puinte mai Sam Caisleán chance scoring Sam Caisleán ó cha sé sinach neach an réitirí a chance choúlín ag Jordan Flynn agus fan cúlín fáte ag Jordan Flynn agus fan cúláil na Conor Carroll seo chugann Domhnaigh Ha hole steach sa go thug se go hálainn ar fór bhfuil se macha teagtí Jordan Flynn bhfuilte go hard bhfuilte go críomh ní céad scór sa dá le sé chuúlín déag idir na fórne Maigh Eo an sé eisi tríola sé héin scór tríola se scór a bhí se scór in fan se scór had drastan cúlín eile ag Maigh Eo siniste sé tríola sé de seo stoilm tá ní chuir eisi seo inis Jordan Flynn bhfuilte Jordan Flynn bhfuilte had drastan ag Jordan Flynn cúlín eile agus ní bhfuil le chóil sí Leabla culteach í bhfuilte amach tá chance scóra cí bhfuilte go hard ag siúá Lochlin agus bhfuil timppó agus had drastan agus mar sin go ceachcha tí amach seo ag Maigh Eo ní den réitúil tíisteach don chance cóil fáte leis ag Ros Comáin díal dumí head chéile bhfuil an scóráil bhfuilte aige bhfuilte go hard aige bhfuilte go críne aige agus inis tá trosin beganí sár dóisteach sinna taiste leis sin núna chun sin ceáin sin go sin nánach cholín go deo ag Ciarán Mhic in sin go Maigh Eo líon fiúin sin sa chóil Tommy Conroy líorthid go ní an adaige tá an líorthid go drastan aige agus fágann se sin go bhfuil Tommy Conroy hís líiste sin sa scórbéidir ag Maigh Eo méle chóil ce dtíana sin sé gáinse sí bhfuilte le na gáirna had drastan ag Tommy Conroy agus se isteach go dtí fearr tháinig isteach ar báil sin ag Jack Duggan bhfuilte Jack Duggan go deas go crín had drastan cúlín leis ach dí cúlíní Hastings í bhfuilte go hard aige bhfuil de Peile fáteige tá Peile fáteige agus sí sin an testal go géir agus go dóite so tá dóite a chlár a scóir inise cup steach sa spás chance chóil eile beidir iste Roinn Domhnaigh tá faointe tóciige lena ána cead I fií cead tá fuidir Ciarán O'Connor agus an táin go glóite ar fad í scóir a fuair seach Peile Bhí sé tí mógan stúa Ciarán O'Connor cead a fií sé